naglalaro ka? Nice, Buddy! Ang ina mo, patay ka. Gago ka. Ang ina mo! Ang ina, libre ka na eh. Dapat 3 points. Pumasok, pumasok. Hindi ko nakita. Hindi, 2 points ako yan, stepping. Stepping, no? Stepping pala eh. Hindi pa agad yung bola. Ano mo, dalaw. Hindi na sa baba yung bola. Pero pag ano mo yung bola, Lord, tangina mo! Habulin mo! Habulin mo! Oo, pag yung bola, pag magawa na yung bola, kapag nabumagyan ano na, G? Ngayon talaga maglaro yan, bata na yan. Nagbinto sa dito. Sino? Nagbinto sa dito, naglagay ng binto. Sino? Si Juan? Pwede ba eh, no? Dito? Pangina, ugat yan ah. Ang pangit! Ano si Ricky ah? Pero... Wow! Masa? Kasi kabakawal ko eh. Wala ka, Budi! Yan na, putangin na mo! Gi! Parang patay. Kiss ka! Ayun! Ayan. Kaya naman! Tangin na mo na! Sakit talaga na rin siya. Tangin ng 90s! Last 2 minutes! Gabar yan, ano? Gaog pero asa dyan, pre. Player na yan. Nice pass, Budi! Tangin na mo, Budi! Ba, Budi? Kaso first place lang. Di nag-champion kahapon. First place. Tennis na kayo, no? Oo. Anong kalaban nyo? 100k yun tol. LU tayo. Anong kalaban nyo? SNK lang. Ano? SNK. SNK. Sino yun? Ewan ko, mga bata lang. Landro, pasok pa rin, no? Saan? 15 under? Wala. Wala na? Laglag na? Laglag sila. Yung 20 under nila ang pasok. Nagkakaano daw eh. Sabi sa akin ng isang player. Yung dalawang player ng PCCR na player na ano. Nagtampo daw. Ay, pwede nyo na pong si Aji wala dito. Wala dito.
Haji, hari ka. 1 minute. Traveling? Ayun, traveling. Shooter? Yung with the basket, no? Walang call yan, pre. Walang video. Walang video. At least galing sa travel. Ah! Nice assist! Baliw! Holy Boots! Tangin mo! Holy Boots! Tangin mo, yan na, basketball. Hey! Hey! Kaya na! Extra guys! Gago! Last shot, change! Last shot mo na, Matt! Last shot, Matt! Last shot, change pa! Matt! Change! 5:30 pa lang, gago. 5:30 pa lang. Nice pass! Nice, Booty! Woo! First place nga lang. Hindi ka nag-champion kahapon eh. Ano yun? Hindi, may liga sila. First place na, manggo pa. Takit mo. Tanga kayo, tanga. Tanga nyo. Uy, gago si Ralph yun, sisiguhin mo. Gago, kakampi niya yun eh. Kita mo yung goal, kita mo yun. Haji! Si Ralph yun, gago. Ang limit na yun. Kanina pa yung malas, gago. Naglaro yung magi. Putol. Naglalag si Floji. Naglalag si Floji. Sagad! Yeah! Nice pass! Saba! Pesa mo! Uy, traveling! Nice D! Abol Budi! Abol Budi! Nice D! Napagod na! Traveling! Kanina pa. Oh, nice, Ralph! Hey! Sagad! Sa'yo na, Ralph! Hey! Mark, next game tayo. Tali ako na Oh, ay si Arif. Si Arif po. Si Arif, dun na lang si Arif. Dun na lang si Arif. Wait lang. Sabay na sila mga ako. Like that. 3 points. Basket pare. Woo! Tingin ko sa camera ko ya. Ayaw. Defense, Budi. Putangin na, pagod na. Nice shot! Boom. Ay po. Nasagad. Ayan. Bakal. Listen to all your favorite tracks without fearing copyright. When you make the move to Spotify Premium, No! upgrade to Premium and listen your way. Tangin mo, buli mo! Buli mo! And more. Sportsmanship. Nice one. Sige! Bawi. Sige, putangin mo! Bawi. Nakatapilo ka ba? Nice shot! Say na. Nice shot. Isay. Gutom na yan, gago. Titingin mo yan dito. Titingin yan dito. Titingin yan, oh. Simple lang, no? Huli mo, Budi! Kaysa mo!
Gago, di na makahinga. Bato! Yeah, kaya! Ang bagal ni Ron. Wow! Nice run! Last 2 minutes! Set na, gago. Rip, laro ka na? Laro ka na? Nice green. Basket pa. Ay! Nice pass. Sagad. Ako, langanin. Jelly Pump. Linis. Gi, putang ina mo. Bagay mo yan, pre. Ay, titira na lang eh. Nice, Diral. Last 1 minute. Good. Dapat na malaman mo. Last shot. Nice one. Hari ka, babawi yan. Good. Nice one. Oh, titira ka? May tira ka ba? Dari kay Budi gago, walang anin. Set! Nice sila. Good.